He sufrido una eternidad y ya no creo soportarlo más. He perdido la cuenta ya. ¿Cuántas veces mi corazón se ha partido a la mitad? Es una tortura que nunca acabará. Solo les importa el físico. Una locura sin final, estoy en estado crítico. Rechazo tras rechazo, es un gran dolor, un precio caro. De nada sirve ser bueno si jamás hay de ser primero. Todos son felices el 1402, mientras me refugio en mi frío cuarto. Mientras otro recibe regalos, yo más y más me desgasto. Me miro al espejo y me detesto. Tal vez yo sea la razón por la cual no me dan amor. No hay dulces palabras para mí. No hay besos para ser feliz. No hay besos que tranquilicen. No hay tequilos que curen cicatrices. Ya no quiero pensar, no quiero sufrir más. El amor es muy cruel, es su forma de ser. Cupido al parecer no es mi amigo, sino más bien mi maldito enemigo. De todos es su aliado, en cambio para él soy su más odiado. No tengo con quién contar, nadie con quien hablar. Este corazón ya está muy dañado y mis sentimientos fragmentados. No hay reparo para este ser lastimado, que ya no creerá más en el amor nunca jamás. Es algo que nunca me llegará, ni algo que en 1000 años vendrá, ni a mi puerta tocará. Solo en la realidad estará. No es algo que vaya a buscar, ni algo que vaya a esperar. Esas esperanzas se murieron, esas creencias ya se fueron. Estoy atado a este sufrimiento, contacto cero, ni un consuelo. Me quedo sin aliento de tanto suspirar, de tanto llorar. Mi vitalidad se va pudiendo más. Jamás he sido malo, pero aún así esta vida me está matando. Poco a poco me va consumiendo este odio interno. Solo quiero ser feliz porque el destino es así, que me quiere ver sufrir. Apiádate de mí. El sound, los latidos de la música.